Make una fulfill una promises, Bode George talk for Tinubu. A chieftain for the People's Democratic Party, PDP, Bode George, don beg the Presido of Nigeria, Bola Tinubu, to make the people happy according to wetin im promise. George talk this yesterday for one interview on top Channels Television. For inside wetin e talk, e talk say Tinubu gats fulfill wetin e promise the people so Nigerians go dey motivated to talk good things about their country. Im talk come after the Presido talk on Thursday to Nigerians to dey always pray for their country, no be to swear for am. George, wey be the elder statesman, talk say wetin Tinubu talk good wella, but e gats show the people that e go make dem happy, no be to dey talk am for mouth. Na Toyosi Adesina bin dey report for Wisdom Yard Television.